In terms of mutual intelligibility, Chuvash comes last among its Turkic sisters. Let's say you know Turkish. Can you guess these 100 Chuvash words? Each level begins with some hints and ends with correct answers. LMB in Chuvasha and Güneş in Turkey will help us. Let's play. All of these words share a common root, but only a few sound the same. Notice some differences in the alphabets. Anne, pay, paylaş, piş, kalpak, belcek, mindir, ambar, pazar, Yemyeşil. Anne, Pay, pay, paylaş, paylaş, piş, piş, kalpak, kalpak, belcek, peltek, mindir, minder, ambar, ambar, pazar, pazar, yemyeşil. yemyeşil. Most of the Arabic and Persian loanwords sound almost the same in these languages. Notice how Chuvash has a B or Z. Biri git, azap, ahır zamana, gügürt, mircin, şerbet, nezil, sıvap, ısta, meskin. Biri git, Bereket, azap, azap, ahır zamana, ahir zaman, gügürt, kükürt, mircin, mercan, şerbet, şerbet, nezil, nesil, sıvap, sevap, ısta, usta, meskin. miskin. The vowels and the vowel harmonies mismatch. The reduced vowels or may correspond to any of the Turkish vowels. Tırmala, kalıp, hıyar, mayan, sınav, anıla, tırna, ilgir, eşli, enzi, tırmala, Tırmala, kalıp, kalıp, hıyar, hıyar, mayan, meyan, sınav, sınav, anıla, anla, tırna, turna, ilgir, ülker, eşli, işle, enzi, ense. The full vowels A and E match, but they may be opposite in terms of vowel harmony. Often Chuvash A matches the Turkish E,
Back vowels U and I match back vowels A, U, O. Ablan. Aştaha. Anış. Жень. Кесе. Уйран. Мул. Тура. Тыт. Мызгара. Ablan. Evlen, Aştaha. ejderha, Anış. iniş, Жень. yan, Kese. kese, Уйран. ayran, Мул. mal, Тура. tara, Тыт. tut, Мызгара. maskara. The front vowel E matches the front vowels E, Ö, Ü, and the back vowel I, but not the front vowel E. The front vowel Ü matches mostly E, Ü, Ö, but also Oy or Uy. Ир. Инге. Сис. Кибек. Üt. User. Pü. Su. Kukla. Iksel. Ir. Er, İnge. yenge, Sis. sez, Kibek. kepek, Üt. et, User. esrik, Pü. boy, Su. soy, Kukla. kökle, Iksel. eksil. Chavash does not distinguish between voiced and voiceless obstruents. Obstruents are voiceless at the beginning or end of words, and when they are long or clustered, they are voiced in other positions. Divlet. Тертелень. Самана. Пюльме. Бахча. Падак. Бархадар. Аскон. Кулдар. Атте. Divlet. Devlet, Тертелень. dertlen, Самана. zaman, Pülme. bölme, Бахча. bahçe, Падак. budak, Бархадар. berhudar,
Askın, azgın, Kuldar, güldür, Atti, ata. Often matches. K. Y matches. K. Chuvash often drops. K. Especially in word final positions. Hupla, Şeskiç, Yedin, Yun, Yur, Tăpra, Hürriye, Şıngırav, Hıyma, Bujana, Hupla, Kapla, Şeskiç, kıskaç, Yedin, keten, Yun, kan, Yur, kar, Tăpra, toprak, Hürriye, kuyruk, Şıngırav, çıngırak, Hıyma, kaymak, Bujana, bacanak. R matches Z at the end of words, and Y in the middle or the end. L often matches Sh at the end of morphemes. This is a distinguishing feature of Oghur languages. But note, this doesn't happen all the time. Anzır, Hur, Sergiç, Çirildi, Gındır, Puldur, Kemil, Alık, Ura, Hur, Anzır, Ensiz, Hur, hor, Sergiç, süzgeç, Çirildi, cızıltı, Gındır, gündüz, Puldur, baldız, Kemil, gümüş, Alık, eşik, Ura, ayak, Hur, kur. Sh mostly matches Y at the beginning of words. Our friends who speak Kazakh or Karachay-Balkar can understand this feature really well. Şibiştar, Şurt, Şımarda, Şirim, Şitmil, Şuha, Şumur, Şuyun,
shoulder, shilling, şibiştar, Yapıştır. shurt, Yurt. şımarda, Yumurta. şirim, 20. şitmil, 70. şuha, Yaka. şumur, Yağmur. şuyun, Yayın. shoulder, Yıldız. shilling. Yılan. Both languages may drop or insert y, r, l, v, r. They mix nasals, break up vowels, transpose sounds and syllables. Nevertheless, it is still obvious these words are cognates. Hilhim, Vırah, şişki, Bulhan, Pızık, Yivış, Hühüm, Şıvar, Kuşulu, Pajıldı, Hilhim, Kıvılcım. Vırah, Uzak. şişki, Çiçek. Bulhan, Bulan. Pızık, Büyük. Yivış, Ağaç. Hühüm, Görkem. Şıvar, Ağız. Kuşulu, Gözyaşı. Pajıldı. Fısıltı. I hope you've guessed all of the words correctly. You may now find yourself suddenly picking out words in Chuvash where before it was just some foreign talk. If you've enjoyed this little game, you can pass it on to your friends who study Chuvash or like solving puzzles.